My people, e don tey when our parents dey tell us say na empty drum na im dey make the loudest noise, but we no dey agree. When dem tell una say if you hit drum when nothing dey, e go make goi, but if you hit the one something dey, no sound, no level go show inside. As the matter wey carry us come today, na Oga Yoyoyo wey don come disgrace himself for public. Una remember say one of our sister wey dem dey call Yone Jegede, e come outside for one live show for the Honest Podcast, come talk things wey be say she no suppose to talk. After she talk say people just dey disturb theirself about this polygamy, dem just dey do this and that, e come dawn on her say she too marry gigolo. She too dey go through wetin male dey go through. She no fit bear, she come walk out of her marriage. But we give kudos to May because she stayed even when Yul was not a provider as a man. But she no fit tolerate her own husband. She come walk out of the marriage and became a single mom right now. Na she come outside for show, come dey talk things wey be say e no correct. And after e don dawn on her say I don miss yarn, she come finally come outside, come make a public apology. And for that apology, oh, my people, she hear am win, win, win. She hear am. And according to her statement, e read, "I want to clarify that my remark about polygamy were meant to reflect its cultural context and to emphasize that how it is practiced is crucial. My goal was to convey that polygamy is part of our culture, but what matters is how it is approached. Unfortunately, this message was lost in my articulation. I want to stress that my comments were not intended to traumatize the pain of Miss Yul Edochie or any woman going through similar struggles. I do not claim to have advanced knowledge of the personal circumstances between Yul Edochie and his ex-wife. I aim to communicate that we all make wrong decisions, and sometimes those decisions happen in marriages, and we should do something about them instead of enduring perpetual pain in doing something about it. Some people separate, some people divorce, while some seek the help of professionals. I firmly believe that everyone deserves love, attention, and care, most especially women. I apologize if my statement did not effectively convey this sentiment. I am grateful for the opportunity to clarify my intentions and express my sincere apology to anyone who was hurt by my words." My people, this na wetin our sister come later come put for internet after she know say she don miss yarn. Dem dey forget say before you go podcast, you need to calculate your life. Dem go make you so comfortable, begin dey spill nonsense wey be say when you don comot from there finish, you no go fit take those words wey you take back. And as she take drop am, the way she take drop am, e no sit down well o. E no sit down well. You see, when people dey tell una say if you wan go podcast, sit down make you think before you go, dem no dey hear. And one particular lady wey dey sabi attack people, plus the one wey happen to her or not, she dey always jump into people matters. Na that one dem dey call Real Angela Okorie. Na im come give woto woto to Yone, to this Yone, say you wey be failed actress, na you dey come outside dey come tell people what to do and what not to do in their marriage. You wey be people mama, na you come outside dey come yarn all this kind thing for your mouth. My people, una know say I dey like to dey bring my gist with many many facts. Make we quickly read wetin Real Angela Okorie write give this lady. She said, "Failed actress with no pedigree. Person go just open the mouth waa like person wey get diarrhea for mouth, of the mouth, dey insult another woman pain like WTF. Una know na what dey, you know now. Na so this idiot and her useless cohort PRO say their mama dey mad just for propaganda. Oh well, not every mother is a mother, not every wife is a wife. Some wives are nice. Yone, from that podcast, you showed how low and senseless you are. You know how some Nollywood girls used to becoming second wife from snatching people's husband. So it's normal to them. Else, how can a woman that suck her mom's breast for 9 months talk like this? Now you are writing nonsense episode. Numbskull, upon say you don old for Nollywood, you no blow, still no get sense. Abeg, shift, make I see human being. That was the reply Angela Okorie come give to am. Some people begin dey applaud Angela, some people begin dey say, ah, she too dey attack people and all of them. According to Miss Yone for that her interview, according to her, if una listen to wetin she talk, she come further express her support, come question the double standard relationship when Yul Edochie dey live, come even compare actress Regina Daniels and so many persons. But at the end of the day, me and you know say she F up big time, because she na woman wey marry man. According to her, she marry for love, and at the end of the day, the man no come fit dey provide. If she na virtuous woman, she for sit down for that marriage, do everything to see that man through, say the man stand on his feet and become human being. But she walk out of the marriage with her son just because say she no fit bear am. This same person wey no fit tolerate her husband for a marriage of not just how many years, dey criticize another person marriage of 20 good years, 20 good years wey dey on the rock, but she was not able to bear her own for just 6 months. Una remember say e get one verse wey talk say, you get big stone for eye, you dey point at the small one wey dey your neighbor eye when you wan remove, and you never fit remove the one wey be say e dey inside your eye. Na wetin Yone just do for this place. My people, before we go continue, I say good morning, good afternoon and good evening. I greet all of una according to una time and una location, depending on where you take dey listen to us from today. Abeg, if na the first time you dey come across this YouTube channel, make you hit the like button, subscribe and turn on the post notification. And to my returning subscribers, my wonderful people, I salute all of una. Without una, this channel no dey anywhere. I really appreciate all you do for this channel. So guys, una don hear the matter wey dey ground. Another matter wey dey ground now be say Yul Edochie lawyer don come outside come disgrace Onayoyoyo, come let us know say this guy na robokibo. Make una just wait, we go drop that video 2 hours after we drop this video. Make una no go anywhere o. Dem don bring their own self come outside. Even how e take lie for court, many of them don come to limelight. Tell us wetin you think for this Angela Okorie and this Yone Jegede matter. We go dey the comment section dey wait wetin una dey do. I go see una again on our next video. Bye.